Se le dernie vwayaz Nelson Mandela. Azordi, li retourn lor later so bann anset. Enn lanterman avek bann loner militer, enn moman grandioz. So madam Graca Machel ek so ansien madam Winnie prezan pou akey so serkey avek enn pavion Lafrik disid poze lor la. Le 5 desam 2013, enn gran dimoun, enn dimoun extraordiner finn mor. Enn gran dimoun pa zis parski li ti bien bati, me osi par bann gran kiksoz ki li finn fer, Nelson Mandela. 10 jours plus tard, 10 zour apre, finn ena enn lanterman extra avek enn gran lafoul. Ek prezidan Lamerik osi, Barack Obama, ti prezan. Nelson Mandela ti konpran bann kiksoz ki fer lespri imin zwenn ansam. Ena enn mo dan Sidafrik ki ena sa signifikasion la. Ubuntu. Enn mo ki enn rezime sa gran don ki Mandela ti reprezante an personn. Li finn pronons sa mo mazik la, Ubuntu. E kan li finn pronons sa mo Ubuntu la, lafoul antie finn aplodi. Kifer? Parski Nelson Mandela finn montre tou dimoun dan lemond antie profonder ek linportans Ubuntu pou bann zom azordi. Me ki vedir Ubuntu? Mais qu'est-ce que l'Ubuntu ? Le concept d'Ubuntu, je dirais, Dimoun dan lemond antie finn tann koz Ubuntu gras a Nelson Mandela. Me seki bizin kone, seki Ubuntu konsern tou bann popilasion Bantou. Savedir tou bann pei Lafrik ki trouv pli ba ki lekwater. C'est tous les pays d'Afrique qui sont en dessous de l'équateur. Ubuntu se enn mo ngoni dan langaz bantou, ki bann dimoun ki res dan tou bann pei Lafrik ostral, zot konn bien. E rasinn sa mo la, ntu, vedir tou seki tous bann imin, e Ubuntu vedir imanism. Monsegner Emmanuel Lafont, levek katolik Cayenne dan Guyane. Li finn res Sidafrik ant 1983 ek 1996, kot li ti enn monper dan enn parwas dan Soweto, enn kwin malfame dan Johannesburg, ki ti enn sinbol rezistans bann Nwar dan lepok lapartheid. Li finn zwenn Nelson Mandela enn kantite fwa. Fraz ki pli inportan dan sa limanis la se "Umuntu ngumuntu ngabantu", seki vedir, sel fason enn imin vinn ankor plis imin, se atraver bann lezot imin. Si nou anvi dir sa enn lot manier, se kalite relasion ki enn dimoun ena avek dimoun otour li, ki lakle so prop devlopman ek devlopman so prop personalite. E dan Lafrik, nou kapav tous sa avek nou lame. Se sa ki nou kapav apel fraternite. C'est une longue histoire. Se enn long zistwar, zistwar Ubuntu. E si zot oule, dan sa fim la, nou pou esey montre zot seki Nelson Mandela finn viv e seki boukou lezot dimoun pe viv gras a sa Ubuntu la. Par rapport à l'Ubuntu. Nelson Mandela. Nelson Mandela ti ena sa Ubuntu la dan li, sa fraternite la. Ninport ki imin ti interes li. Li vremem extra sa. Kan ou zwenn li, li donn ou santiman ki pe inport kisannla ou ete, ou mari inportan pou li, e zame li pa bliye ou. Li kapav vinn zwenn enn zournalis enn zour e rezwenn li de mwa pli tar e dimann li, "Ki nouvel to papa?" Parski li finn tann dir ki so papa finn admet lopital ou finn ariv li enn lot zafer. Li ti ena enn latansion pou sak dimoun. Nelson Mandela finn ne le 18 zilye 1918 dan Mvezo, dan Transkei, ki trouv dan sides Sidafrik. Li form parti lepep Xhosa e vinn depi tribi Tambu, enn fami kot bann lerwa sorti. So klan apel Madiba e se par sa nom la ki bann dimoun konn li pli souvan. Li finn fer lalwa e finn rant dan Kongre Nasional Afrikin, ANC, an 1943 pou lit kont dominasion politik bann blan ki ti an minorite, bann Afrikaner, e konbat tou seki zot ti pe fer pou separ dimoun par ras. Kan li finn vinn avoka, li finn amenn bann lalit non-violan kont bann lalwa lapartheid ki gouvernman Parti Nasional ti pe inpoze depi 1948. An 1960, ANC nepli gagn drwa existe. Parski bann dimoun ti pe reklam laviolans akoz masak dan Sharpeville, kot lapolis touy 69 dimoun ki pa ti ena okenn zarm, Mandela pou fer enn brans militer ANC ki apel Umkhonto we Sizwe an 1961, ki fer enn kanpagn pou fer sabotaz lor bann instalasion piblik ek militer. Le 5 out 1962, lapolis Sidafrik aret li e kondann li avi travo forse. Li pou pas enn bon parti sa 27 an la dan prizon lor lil Robben Island, e la pou ena enn gran sanzman dan so lavi. Comment se fait-il que cette Ki finn pase dan latet sa boug la, ki ti rant dan prizon avek enn lanvi revolte dan laviolans? Sa lepok la, li ti dakor pou servi laviolans pou regagn lazistis. Me apre 27 an dan prizon, li finn gagn sirman letan pou reflesi, pou priye, pou medite. Li finn dekouver sa kiksoz ki vremem bien profon, ki dapre mwa, fondasion mem limanite, ki prezan dan tou popilasion, dan tou bann nasion, dan tou bann ras, Ubuntu. Ki zafer ki fer nou dir ki nou bann imin e ki nou bann imin ansam. Et des hommes ensemble. La deuxième dimension. Deziem kiksoz nou kapav dir lor manier ki Mandela viv Ubuntu, se so regar pozitif lor sak imin, mem lor so bann adverser. E la, mo anvi lir let ki li ti ekrir kan li ti dan prizon dan bann lane 70. Sa ti fer 10 an ki li ti deza dan prizon. Li ti ekrir so tifi Zinzi, ki ti ena enn pli gran ser, Zeni, de zanfan ki Nelson Mandela inn gagne avek Winnie. Avait eu avec Winnie. Ala seki li dir. Zeni ek twa, e kitfwa zot mama osi, sirman zot pe panse avek rezon ki sa mazistra ki finn tret nou san okenn santiman imin e avek sa kantite mesanste la, li enn move dimoun. Mo sir ki li osi li ena enn fam ek bann zanfan, e mo sir ki li santi komie sa separasion forse ant papa ek mama, parski zot de fann nou zwenn, dezir nou fami. Pourtan, mo kone ki li pa enn move dimoun ditou. Okontrer, kan nou get tou bann limit ki finn vinn enn labitid dan nou pei, mo trouve ki li enn dimoun zanti ek bien elve. E mo bien sinser kan mo dir mo konsider li kouma enn gentleman. Ou de lebra tonbe kan ou tann sa. Li get kote pozitif enn mazistra ki finn kas li tibout tibout e li exkiz li e li dir, li koumsa akoz sitiasion zeneral dan pei. Li dan sa group Afrikaner ki deklar zot propriyeter sa pei la, e akoz sa, koumadir sa diminie so responsabilite personel. Se avek sa kalite regar la ki Mandela pou get sa boug la. C'est comme ça que Mandela va le voir. Enn kapasite pou get tou dimoun avek enn regar ranpli ek lamour. Boukou dimoun finn repros li sa, me li reponn, mo kone boukou dimoun finn fer mwa sa repros la, me mo panse ki samem meyer fason fer, parski kan ou respekte dimoun, ena plis sans ki dimoun respekte ou. Il y a plus de chances qu'elle nous respecte. Nelson Mandela, François Pienaar, devan 70 000 spektater ki pe aplodi dan stad Ellis Park, se sa zimaz sa trwaziem Koup di Mond la. Sa mem zimaz la finn gagn mem linpak dan Johannesburg, Pretoria, Durban ou dan Cape Town. Zordi swar, bann Sidafrikin inn bliye zot diferans rasial pou fet ansam viktwar bann Springboks. Ou kone seki pe arive azordi tanto la, zame pa finn arive isi. Premie fwa dan mo lavi ki mo ser enn blan dan mo lebra. Me kouma ou trouve li posib? Anplis, Nelson Mandela azordi avek mayo ek kasket Springbok, li ti vremem mari kokas. Boukou dimoun dir ki ou reprezant Ubuntu an personn. Pou ou, ki vedir Ubuntu? Bien lontan, kan nou ti ankor zenn, Enn dimoun ki ti pe vwayaz dan enn pei ti kapav aret dan enn vilaz e li pa ti bizin dimann manze oubien delo. Kouma li arete, bann dimoun donn li toutswit manze, akey li. Once he stops, the people give him. Sa li enn laspe Ubuntu. Me Ubuntu vedir enn kantite kiksoz ankor. But it will have various aspects. Dans notre langue, le kirundi, Dan nou langaz, langaz Kirundi, premie zafer, T la nou pa prononse, nou pou dir Ubunu. Alor, bann valer Ubuntu, nou pa aprann sa lor ban lekol, me se bann valer ki nou resevwar dan nou ledikasion kot nou e ki nou transmet nou bann zanfan. Et que nous donnons à nos enfants. Souvent, on va revenir Souvan, nou pou servi sa mo Ubuntu la pou dir ki enn kikenn ena Ubuntu oubien enn kikenn pena Ubuntu. A de l'ubuntu ou n'a pas de l'ubuntu. Li pa enn zafer ki nou gagne davans. Nou pa kapav dir ki enn dimoun li 100% Ubuntu, parski nou pa bann sin. Li kouma enn semin kot nou pe avanse dousman, dousman. On n'est pas saint. Nou servi souvan sa mo Ubuntu la kan nou fer enn zafer e pa demann nanye an retour. Gratuité. Sa mo la vedir osi lakey. Enn dimoun, li pa la zis pou limem, me li la pou lezot. Alor, mo fer Ubuntu kan mo okip lezot. Des autres. Et même dans la Bible, E mem dan nou Labib, dan langaz Kirundi, le kirundi, Ubuntu, li enn mo ki revinn bien souvan e ki vedir lamour Bondie ki gratis. Pour dire l'amour gratuit de Dieu. Kan nou koz lagras Bondie, nou dir Ubuntu. Le passage du bon samaritain, Dan pasaz Bon Samaritin, nou pou dir ki sa dimoun la, li Ubuntu, celui qui li finn port sekour enn lot dimoun ki ti dan pins e li finn montre so Ubuntu. Donc, Ubuntu ve osi dir responsab. Kan nou pran nou responsabilite. Ubuntu, se osi lafidelite. Se kan ou pa koz zafer dimoun. Se kan ou donn ou lavi pou lezot. Don de soi, se donner pour les autres. I have fought very firmly. Mo finn amenn enn konba kont dominasion bann blan. E mo finn servi tou mo lafors pou lit kont dominasion bann nwar. Mo rev azordi, se ki enn nouvo Sidafrik pran nesans, kot tou bann zabitan mem parey. Nelson Mandela a toujours dit que Nelson Mandela finn touzour dir ki ena de kiksoz ki ti mari inportan dan so lavi e ki finn fer li vinn sa lider responsab ki li ti ete la. Stature de responsable, Se legliz, legliz metodis kot li ti finn batize laz 7 an. Il avait 7 ans. Se gras a bann paster ki li finn kapav al lekol. E deziem, se lasefri, fason ki enn tribi gouverne. Le système tribal de gouvernement d'une tribu. Kan so papa finn mor, se enn sef tribi ki finn pran so sarz. Enn sef ki li ti bien kontan. E sef la osi ti bien kontan Mandela. Li ti ena disan bann lerwa letnik Xhosa. E la, li finn aprann fonksionnman sa bann kominote la. Dimoun ki responsab, li rod lakorite enn mazorite dimoun avan li koupe transe. Li la pou ki tou dimoun tom dakor lor seki meyer pou tribi. Il y a de meilleur pour la tribu. Alors, une troisième dimension qui m'a beaucoup frappé. Enn trwaziem kiksoz ki tous mwa dan manier ki Mandela viv Ubuntu, se fason ki li finn servi so letan dan kaso pou reflesi ek osi pou konn so bann ladverser. Se premie fwa ki vremem li ti an kontak ek bann Afrikaner, ki ti bann gard prizon ou zot bann responsab. Alor, li finn koumans etidie kouma bann Afrikaner fonksione, kiltir bann Afrikaner, langaz bann Afrikaner. Li finn aprann Afrikaans, langaz bann Afrikaner, pou ki li kapav koz ar bann gard prizon la dan zot prop langaz. Alor, li finn konpran bann valer ki zot ti ena. Li finn konpran bann blesir ki zot finn gagne akoz zot zistwar. Parski bann Afrikaner osi ti viktim bann kolon angle. Bann Afrikaner finn lager kont bann Angle, e zot ti bien fier zot finn bat zot. Li pou mem rapel zot sa kan li dir, Fierte ki zot finn gagne kan zot finn bat bann Angle, kifer zot refiz nou sa? Bann Afrikaner ki ti tann sa ti res kwak, parski li ti konn zot zistwar, zot konba ek zot viktwar. E anmemtan, li ti konn zot febles, seki ti fer zot gagn per. Zot ti mari per ki enn zour zot nepli bann bos, ki zot fonn lor map. Kitfwa pou ena enn revans kont zot, ki zot pou bizin lev pake ale, e zot ti ena bann bon rezon pou krwar ki zour ki boul pou vire, kitfwa zot pou dan dif. Tout balancerait de l'autre côté, ils pourraient se retrouver dans une situation difficile. Nou finn konpran, ver lafin bann lane 70, ki nou ti dan enn sitiasion ki pa ti ena semin sorti. Bann blan sidafrikin ti lor ledo enn tig e lemond antie ti pe kriye desann. Li enn kiksoz kan ou pe kriye desann depi ledo tig, e enn lot kiksoz kan ou lor so ledo e ou pe per ki li devor ou. Et le jour où il est sorti de prison, E zour ki li finn sort dan prizon, li finn dir enn fraz sok dan diskour ki li ti fer sa swar lamem lor gran plas Cape Town. C'était de dire, Nou pa pou gagn nou liberte tan ki nou pa reysi konpran ki bann blan ena enn gran laper. Ça, c'est quelque chose. Sa se enn zafer ki ase extra. Li enn fason dir seki Desmond Tutu ti dir toultan. Bann blan pou lib kan nou pou lib. Alor ena enn zafer ki bien profon dan Mandela. Li ti anvi, e sa se enn gran travay ki li finn fer lor limem dan prizon, transform so adverser pou fer li vinn enn partner. E fer de fason ki so viktwar, se osi viktwar so prosin, ki antouka pena perdan, antouka ki pena personn ki imilie. En tout cas, qu'il n'y ait pas d'humilié. Li pa ti zis inkarn Lubuntu. Li finn aprann bann milion dimoun rekonet laverite dan zotmem. Ti bizin enn dimoun kouma Madiba pou kapav liber pa selman prizonie la, me osi gardien la. Pou montre ki ou bizin ena konfians dan lezot pou ki lezot fer ou konfians. Pou montre ki rekonsiliasion se pa bliye kriyote lepase, me enn mwayin pou konbat li avek lintegrasion, zenerozite ek laverite. Madiba pa finn sanz zis bann lalwa, me li finn sanz osi bann leker. Bann laport prizon fek ouver, apre 27 an dan kaso, Nelson Mandela. Le 11 février 1990, Nelson Mandela sorti dan prizon. Par lagras Bondie. Li finn vinn prezidan Sidafrik an 1994 e lane apre, li kre Komision Verite e Rekonsiliasion. E li met Monsegner Desmond Tutu, arsevek anglikan Cape Town, responsab sa komision la. Reconciliation Commission is now in session. Prinsip sa komision la, permet bann viktim exprim zot soufrans ek bann koupab rakont seki zot finn fer e gagn lamnisti. God of justice, mercy and peace. Sa fason fer la, inn ouver enn veritab semin laverite, dey ek rekonsiliasion ek reparasion. Le choix de la vérité. Desid pou fer laverite plito ki lazistis ti enn swa ki finn permet lepep rasanble. Alor, mo anvi dir ki sa komision la finn ekout 15 000 dimoun, 8 000 viktim ki ti kapav vinn dir seki zot ti finn viv, ek 7 000 kriminel, si nou kapav dir, anfin, bann dimoun ki ti ena bann zafer pou repros zot. Qu'il y avait des choses à se reprocher. Sa ti vremem difisil souvan, parski zot ti finn fer bann zafer terib, vremem terib. Nou finn al Komision pou Laverite e nou finn trouv bann koupab. Zot ti la e zot finn avoue ki zot finn touy zot. Mo finn demann zot kifer, parski zot pa finn zis tir enn kout bal lor mo garson, zot finn pwagnard li plis ki 30 fwa. Zot finn demann pardon. Mo finn pardonn zot. E kifer ou finn pardonn zot? Parski zot finn dir laverite lor tou seki finn pase sa lanwit la. Mo krwar li pa bon pou ou, pou ou leker, gard sa bann move kiksoz la dan ou. Sirtou pou mwa, touletan mo finn pans sa. Li meyer mo pardone. Mo pa krwar ki zot ti kone seki zot ti pe fer. Ti ena enn dimoun deryer ki ti pe fors zot fer sa. Forgiveness has to be voluntary. It has to be Pardon bizin volonter. Fodre ki viktim la santi li lib pou pardonn koupab la. To the perpetrator. Et je me souviens d'un cas où E mo rapel enn kes kot ti ena set mama ki ti la. Lapolis ti finn atir zot set garson dan enn piez. Bann zenes ki ti res dan enn fobour dan Cape Town, ki ti biensir bann militan. Qui étaient évidemment des militants. Lapolis finn degize e finn anbet zot, fer zot krwar ki pe amenn zot dan enn lot pei pou fer zot vinn bann solda ANC, me ofet lapolis ti pe tir zot andeor zot site pou masakre zot. E se seki zot finn fer. E apre sa masak la, zot finn poz bann fizi Kalachnikov akote zot lekor pou montre tou dimoun, pou montre lor televizion. Mo rapel mo ti get sa dan linformasion, ki zot ti finn detrir enn selil teroris ANC. Zot mem ki ti aranz tou sa sinema la. 10 an apre, enn lapolis nwar ek enn lapolis blan vinn devan Komision Verite ek Rekonsiliasion pou zot grasie pou sa krim ki zot finn fer la. Toule set mama ti la. Pas bann ti bout fim lor televizion pou montre kouma sa finn deroule. Bann mama la tom sinkop kan zot reget sa bann senn terib la. Pa ti fasil ditou. Finalman, bizin aret tou pou rekontigne apre. Lerla enn madam nwar ki ti bien gran e bien meg leve e dir ar lapolis nwar la, "To pa onte pou seki to finn fer?" Dan nou kiltir, to bien kone ki sa bann zanfan la, zot osi to bann zanfan. To finn touy to bann zanfan. Sa blan la, li finn touy nou bann zanfan pou protez seki pou li. Me twa, to finn touy to prop zanfan. Mo ti bien zoli, bien bati. Gete kouma mo finn vini aster la, enn lapo lezo. E to oule ki mo pardonn twa? Zame. Deziem mama leve, li dir mem zafer. Trwaziem parey, katriem osi. Se sinkiem mama la ki dir, "Ziska kan mo pou gard sa vanzans la dan mo leker? Mwa sa fatig mwa, sa koler ki dan mwa la. To kone, kan mo pans mo garson, mo kone zame li pa pou revini. Alor mo prefer pardonn twa e rekoumans enn lot lavi." Sa fam la finn vir sa sis lot fam la. E 5 minit apre, tou sa bann fam la finn al anbras sa lapolis nwar la. Ala bann senn extraordiner ki Komision Verite ek Rekonsiliasion finn permet. Me dan enn sertin fason, sa montre nou ki Mandela finn amenn a enn top nivo bann valer imin ki so lepep ti ena deza dan li. E li pa ti kapav fer sa tousel. Se vremem enn limanite ki ena so rasinn dan zot kiltir e dan zot lafwa. Parski mazorite bann Sidafrikin lir Labib touletan, pas zot letan dan legliz, pe priye Bondie touletan. Nou form parti zistwar sa pei la, me nou form parti osi move zistwar sa pei la. Kouma enn legliz, nou finn avoue rol ki nou finn zwe pandan lapartheid e nou finn dir bann Sidafrikin ki nou regret boukou seki finn arive. Dan nou legliz, a nou nivo, nou travay avek Legliz Reforme Olande Blan. E mem si nou ankor pe aprann kouma sakenn kapav ena plis konfians ar so kamarad, nou pe travay lor enn bann proze ansam. Lexperyans lapartheid finn montre nou kouma pou rapros ansam kouma enn nasion. Kouma nou kapav travay ansam pou lit kont bann baryer e kont tou seki diviz nou. Parski lapartheid ti enn politik ki ti diviz ek separ dimoun. E larelizion ti enn mwayin kot nou finn koumans fer linite ant bann dimoun, e kan nou fer linite, nou met bann dimoun la ansam, e sa pe ankor kontigne azordi. Dan sa manier la, linportans viv kouma enn kominote ek responsabilite sakenn vizavi so vwazin, li enn mari gran priorite dan kiltir afrikin e dan nou fason viv dan Lafrik. E de zour an zour, nou pe koumans konpran seki sa oule dir pou nou e kouma tousala ed nou pou vinn enn lepep ki viv dan linite. E sa ed nou pou konpran bann diferan larelizion e kree enn lespas avek bann dimoun ek bann krwayans diferan. Mem bann maryaz dan Sidafrik depas pa zis baryer ras, me osi baryer relizion. Li bien kouran ki enn mizilman marye avek enn kretien oubien lekontrer. Parfois, on met du temps à comprendre. Parfwa nou pran letan pou konpran ki nou ete. Ebien, aster-la, mo pe koumans konpran ki savedir sa Fraternite Ekimenik Internasional ki finn ne depi 15 an. Aster-la ki rezo Net for God prezan dan apepre 70 pei, dan boukou langaz, mo santi ki travay ki nou bizin fer ek fer kone, se zisteman sa travay linite la. De promouvoir, c'est justement ce travail d'unité. Ofet, nou ena enn mision Ubuntu, e sa mision Ubuntu la, li rezwenn tou dimoun parski nou tou imin. Sa rapel mwa seki Lepap dir, bizin ki nou al pli lwin ki nou bann frontier, bizin al zwenn mo prosin andeor limit mo pei. Desmond Tutu dir osi sa fraz ki bien zoli, enn kikenn ki Ubuntu, se enn dimoun ki ena konsians ki li form parti dan enn kiksoz ki bien pli gran ki li. Oubien li dir par exanp, "I am because I belong." Mo seki mo ete, pa parski mo reflesi kouma Descartes dir, me mo seki mo ete parski mo form parti dan sa gras limanite la. Mo form parti dan sa lespas kot limanite kapav viv ansam. Kan mo viv dan enn lot pei ki pena mem kiltir ki mwa, mo bizin viv Lubuntu. Kan mo al partaz Levanzil, mo bizin viv Lubuntu, sinon li pa marse. Ki nou nwar, ki nou blan, e li inportan ki nou viv ansam dan enn sel kominote, enn mem fraternite nwar ek blan. Ki nou enn zom ou enn fam, li inportan ki nou ena bann letan rekonsiliasion, souvan ant zom ek fam. Ki nou ant koup, dimoun marye, selibater konsakre, pret ou zom marye, ki nou dan mem kominote, pou viv sa bann lokazion ki depas bann frontier, kouma Lepap dir nou, lerla nou kapav itil dan enn lemond ki telman bizin rekonsiliasion. Dans le monde qui a tellement besoin de réconciliation. Alor, nou vokasion pou travay pou linite, pou viv Lubuntu, pran tou so signifikasion e vinn enn vre mision. Prend son sens. Nou mision, se Ubuntu. Nous avons mission d'Ubuntu. Enn antropolog, enn dimoun ki fer resers lor ras imin, ti propoz enn zwe bann zanfan enn tribi afrikin. Madam la poz enn panie ranpli ek bann zoli zoli fri bien mir pre ar enn pie, e apre li dir bann zanfan la, premie ki ariv ziska sa pie la, gagn tou seki ena dan sa panie la. Lekours large, e tou bann zanfan koumans galoupe, me sakenn atrap lame so kamarad. Apre zot asize pou profit zot rekonpans. Kan antropolog la demann zot kifer zot finn galoup koumsa, parski si enn sel ti gagne, li ti pou gagn tou bann fri pou li tousel, zot reponn li, Ubuntu. Kouma enn sel parmi nou kapav dan lazwa si tou lezot tris? Dan premie let Sin Pol a bann Korintien, sapit 12, anou pran enn konparezon. Enn lekor, mem si ena plizier manb, li form enn sel linite. Lekris, li parey. Lizie pa kapav dir ar lame, "Mo pa bizin twa." Latet pa kapav dir ar lipie, "Mo pa bizin twa." Si enn parti soufer, tou lezot soufer ar li. Si enn gagn loner, tou lezot partaz so lazwa. Zot tou fer parti lekor Lekris, ek sakenn parmi zot enn manb sa lekor la. Segner, nou priye twa pou lepep Lafrik Disid dan sa peryod apre lapartheid e apre Mandela la. Fer ki sa lepep ki ankor sitan desire par otan violans ek linzistis sosial redekouv ki sa mo Ubuntu la oule vreman dir, pou viv dan lape ek respe. Anvway to Lespri Sin pou ki li transform nou ek fer sa limanite ki ena dan fon sakenn remonte pou permet nou dekouver seki bon dan sak dimoun, pou fer nou konpran ki sakenn nou bizin sakenn. Fer ki nou aksepte pou les Lekris sov nou ansam, pou ki nou viv ek anons rekonsiliasion dan tou seki fer nou bann diferans.